Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ryanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyere mu kiganiro Nyibutsakaranga gica ku YouTube kuri Nyibutsakaranga TV. Uyu munsi ikiganiro kiza gushimikira guki? Tuza kuraba igitito, n'igitito dushikirizwa n'umwana akiri muto. Muramaze kubimenyera yuko ubu ndabazanira abakiri bato, abana, kugira ngo nabo badushikirize ibijanye n'imico n'akaranga vy'Uburundi. Mwari mumenyereye mu minsi ndabazanira abakurambere gusa. Ubu rero nk'uko mwagiye murabimbwira, nk'ivyiyumviro, abakiri bato nabo bararonka akanya kugira ngo baronke ivyo bagiye barigishwa na ba sekuru na ba se, nabo babidushikirize, kuko bituma nabo bumva borondera, maze rero bagashikiriza ivyo baronse, kuko muramaze no kubibona abakurambere bariko baratujana, nabo nyene bazoca nabo aribo bafata ibintu mu minwe, bagakomeza imico n'akaranga y'Abarundi ya ba sekuru, maze ka karanga k'Uburundi ntikazimire. Nico gituma rero mubona yuko ndiko ndashira inguvu mu bana bato kugira ngo nabo babigumye ntibitujane. Nanje rero ngaca mbandanya ndabibashikiriza ngaha kugira ngo tubandanye dukomeza imico n'akaranga vy'Uburundi. None rero reka ndabahe akanya mwumvirize ico gitito c'umwana, hanyuma ndaheza ngaruke tubandanye. Mugire amahoro. Habaye umugore n'umwana bari bapangiye umuntu. Hama bapangiye umuntu, uwo muntu baca baramwima amahera abantu uwo muntu bari bapangiye. Uwo muntu aca arabirukana. Umugore aca apanga umugambi ko yogenda kuba mw'ishamba. Aca arubaka akazu mw'ishamba. Aca ashikanayo n'umwana, aca amusiga amubwiye: "Ewe mwana, ukazokumva urunuze akuzaniye agaceri. Mwana wanje, uzokugura ubundi akuzaniye agaceri. Mwana wanje, ngururira." Uzokiwugurura. Aca aragenda kurima, yarari mu muceri. Agarutse avuga: "Ndakuzaniye agaceri, mwana wanje, ngururira." Wa mwana aca arugurura. Aca amuterura, amusimbagiza, aca amuha n'ibere. Aca arasubira, aca aza kwa Rusizi: "Ndakuzaniye agaceri, mwana wanje, ngururira." Wa mwana aca aza nyina wiwe: "Ndakuzaniye agaceri, mwana wanje, ngururira." Wa mwana aca arugurura. Aca amusimbagiza, aramuha n'ibere. Aca arasubira amushira, aca aruhuka, aca aragenda. Kwa Rusizi mwe narwo rubavu rwamwumvise ingene avuga uco: "Ndakuzaniye agaceri, mwana wanje, ngururira." Wa mwana aca arugurura. Aca asanga ni rwa Rusizi, aca amubwira: "Ngomba ntere ubuvoka, akagwa mu cumba kwa senge nico tugatora, akagwa mu rugo tugatora." Wa mwana aca aca akavoka kamwe kagwa mu cumba kwa senge wiwe, aranka kuja kugatora. Aca atera akandi mu rugo, aca aza kugatora. Wa mwana aca arabadiza, aca arugara. Aca aza nyina wiwe: "Ndakuzaniye agaceri, mwana wanje, ngururira." Wa mwana aranka kugara, yibaza rwa Rusizi, aca aragaruka: "Ndakuzaniye agaceri, mwana wanje, ngururira." Wa mwana aca arabira mw'idirisha, aza asanga ni nyina we, aca arugurura. Aramubwira ati: "Rwa Rusizi ni rwari rwaje." Hama ubwo ati: "Rwari rugomba runze." Aca asubira agenda, amusimbagiza, amusimbagiza, aca amuha ibere, aca aragenda. Rwa Rusizi mwe aca: "Ndakuzaniye agaceri, mwana wanje, ngururira." Wa mwana aca arugurura. Rwa Rusizi mwe rwaciye rumurya, rugenda wahera ruriko Rusizi. Murakoze cane, igitito muracumvise, twashikirijwe na Jean de Dieu. Mwumvise n'ingene ahibongoza, niho tuvuga ko hari igitito kiba gitandukanye n'umugani. "Ndakuzaniye agaceri, mwana wanje, nyugururira." Uwo n'umuvyeyi niwe yahibongoza gutyo. "Ndakuzaniye agaceri, mwana wanje, nyugururira." Urusizi mwe narwo rukagerageza kwigana rya zina rya nyina w'umwana, mugabo rugaca rusanga rwananiwe ingene bavuga. Ndakuzaniye agaceri mwana wanje nyugururira. Umwana agashobora gutandukanya ijwi ry'umuvyeyi n'ijwi ry'igisizimwe. Yarangije avuga ati sije nohahera wowe ico gisizimwe. Ico gisizimwe cagomba kurya abantu, kurya abana, nico cohahera. Wumva imico y'ikirundi ingene yubatswe, nuko ikibi cama gitsindwa. Mu mico y'ikirundi ikibi cama gitsindwa, niho twumvise na ya myibutso avuga ngo ikibi ntikivura ikindi, kuko tugerageza kurwanya ikibi aho kiri hose, ikibi aho kiri hose no kukigwanya, tukarondera gushira imbere ineza igirira igihugu amahoro, iciza gituma abantu bamererwa neza, nico imico y'ikirundi ishira imbere, nico natwe twipfuza. Tukabandanya tuvuga tuti imico y'ikirundi kuko irimwo ibyiza twumva dushobora kugumya bigatuma ikibano kirama, niyo tugomba, niho aha rero tugomba kuma twiteza imbere. N'ejo ibindi biganiro bizobandanya. Reka rero ndabasezere nanje ndabifuza kuroranirwa, ndabibutsa yuko ikiganiro mukimenyesha abandi kugira ngo rube urunani rw'abateza imbere imico n'akaranga by'Uburundi, maze inyigisho zivamwo zikatwubaka. Mugire amahoro rero, tuzoba dusubira. Murakoze.